Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Pakistan in TTP, Pakistan Taliban ho chu seina ahin, TTP ho suhmangna dingin US kithopina thum ti ahi mu ahin. Hiche hi phat masa video a jong chu kana seitan, tua hi Pakistan ho hin agamsung u hi TTP ho hin nasatah a ahin suboi uva, border dunga hi nasatah a attack ahin bol uva, agamsung uva jong hi government jong hi ni um dinga jong hi thuphon anei u ahitai. Hijeh a chu, out of control ti ding ham, tua hi Pakistan army ho hin hoitah a control abol jou behseh lou ahitan, ajeh chu mi khenkhat jong hin hiche TTP ho hi akithopi kit u ahin, hijeh a chu Pakistan government jong hin hahsa asah phat na chu US ho kithopina hi angaicha tauve ti hi mu ahin, hiche ho hi neokhat iga hetthem nadiu le ipi ipi thu lhunga tua hi Pakistan in US kithopina ahin thum a, US in iti asuhmang ding ham ti ho hi hin sei u hitin, hichea jong hi article ga ve leu hen, Pakistan hin tua hi US ho kithopina mangcha counter bol ding hiche TTP ho hi suhmangna dinga hi nasatah a pan ala pan tai ti ahin. Hichea ivet na ahile chun ijat ham khat hi thingnoi le government kikah a jong hi thi le man ti ho jong hi tampi hung um kit ding dan a hi mu ahitan, tua Pakistan government ho jong hin hoitah a hiche chungchang hi solve abol jou lou ahitan, ti chu amaho jong hin bol u hen lang hile chun ijat ham khat chu abol doh diu ahin, ahinla sum ijat ham khat asen diu ahin, ajeh chu thal chang akikap doh ta a, bomb chang akikap doh ta ahile chun sum hi alom alom a mang jeng tobang a hi um ahin. Ahinla US te hin Pakistan ahin kithopi uva, Pakistan a dinga hi attack ahin bolpeh uva ahile chun US ho sum mang ding ahin, Pakistan ho sum ajah lou diu ahin. Hijeh a chu alangkhat a hi ivet na ahile chun Pakistan ho sum jong save ding, aban le amaho thalchang ho jong save ding, ami ho jong save ding ti ahin. US ho hi hung hen lang le chun athi uva hijongle US sepai thi ding, ahiloule athalchang kapdoh jong US sum a kona kikapdoh hi ding ahin. Hijeh a chu Pakistan hin amaho nei le lam ho a hi hiche lethuhna ding hi anei jou lou jeh uva chu tu chunga hi US ho kithopina hi angaichat u ahi ti ahin, phat masa video a jong chu kana seitan, hichea hi 23 December video kana semna a jong chu, US in Pakistan gamsunga bomb khe dinga kigongsan ka um uve ti ahin. Hichea hi masanga kona TTP ho hi US hon bomb ana kheh jiuva ahita chu ana suhthip u ahin, ahinla tua hi US Afghanistan a kona akicholdoh, akitoldoh phat na hi, hiche Taliban hon ma Afghanistan gamsung ahin lo kit uva ahile Pakistan Taliban ho jong hi tua hi hung thahat kit u ahitan. Ti chu, hiche TTP kiti Pakistan Taliban ho jong hi tua Afghanistan na government form ho Taliban ho hin hoitah a amaho in form ana bolpeh uva, amaho phutdoh ahin. Hijeh a chu amaho phutdoh ho tua hi government run khat ahung hita ahile chun itobanga hiche TTP hi khangtou ding ham ti chu, ihetsau ahin. Akhat a khangtou ding tua hi mi tampi jong hung pan be Balochistan langa kona thingnoi ho jong hi hiche TTP ho hitoh kijop khoma ahin bol ngeingei uva ahile chun Pakistan government hin athohlelna ding ijat ham khat um chule missile ho jong hi, nuclear weapon ho jong hi amaho khutna hung lut ngeingei le chun thingnoi ho chun koima lungsetna, khotona neina um behseh lou ahin. Hijeh a chu hiche ho a kona jong chu civil min ichan ham khat genthei ahin tohna ding hi um a, vannoi leiset a lamkai milen milal hon Pakistan gamsunga nuclear weapon ho thingnoi khutna alut louna tei ding hi pan alah jing u ahin, US jong hin hiche hi agel ji le hichea hi Pakistan government kithopi ding hi atup ji ahin, khuti he hen lang hile chun, alut nom le lut tante ahilou le Pakistan na Taliban ho hin adei le mang tante ti hen lang hile chun mi ijat ham khat thina hi hung lhung kit ding ahi jeh a chu US ho jong hin Pakistan army hon najo lou uva ahile kithopina nangaichat uva ahile hichea hi kahin kithopi ding nahiuve. Hiche TTP ho suhmangna dinga hi US ho bom khe dinga kigongsan kaum uve tia hi offer ana bol u ahin, ahinla hiche laiya hi Pakistan in hoitah a thulhuhna ana nei nailou ahin, tua hi agamsung hung haboi ta, aning aninga attack hung kibol ta, sepai ho abanbana ahung thi phat uva chu Pakistan jong hin alona ji hetalouva tua hi US ho offer hi accept ana bol tai ti ahin, phat masa a jong chu kana seiyin, hichea hi US hon Pakistan kithopina dinga jong hi 200 million lang hi ape e ti chan geiya jong chu mu ahin, ahile Pakistan gamsung gave leu hen tua hi party ni kithokhoma government aform u ahin, khat hi ahile PML kiti ahin, PML Pakistan Muslim League kiti ahi, amaho hin party khat sem uva, abana khat hi ahi kit teng le chun PPP ahin, hiche PPP pen hi ahile Pakistan People Party ti ahin, hiche kithokhom uva chu amaho hin tua hi government arun u ahin, PML ho hi neokhat, PML ho hi neokhat amaho hi a party hat jep ahi jeh a chu Shehbaz Sharif kiti Prime Minister tua Pakistan gamsunga Prime Minister a atuh ahin, ama hi PML leader khat ahi jeh a chu ama hin Prime Minister tuh ahin, chule PPP leader langa alen pen hi ahi kit teng le chun Bilawal kiti ahin, ama hi Foreign Minister atuh kit ahin, amani jong hin ichan ham khat athoh lel u ahitan, masa a jong chu National Security Conference anei uva, hiche chunga jong chu ichan ham khat hi amaho hin agamsung uva TTP ho chungchang hi ana seiyuvin, ahinla hiche TTP ho jong hin ningkum June a kona chu Pakistan government toh ceasefire kibol ho kiladoh ding ahitai, tua hi hiche ceasefire ho kipom talou ding ahi tia attack ana bol uva, chule mun chom chom a TTP toh kiling ho jouse jong hi TTP in thupehna anei a, koi hijongle hiche TTP noiya um ho jousen Pakistan government na attack thei u ahitai tia thupehna ana nei uva kona hi nasatah a Pakistan gamsunga attack ho jong hi hung hat lheh jeng ahitan, hijeh a chu tua hi Pakistan mipi hon jong thoh jou talou, a sepai hon jong thoh jou talou ahin, police kilahna ding maimai a jong stadium dimsetna ana um e ti chan geiya jong chu kan sei ahin, hichea hi neokhat a map gave leu hen TTP ho hatna pen chu ahile chun hiche area lah hi ahin, hiche area ho a kona hi amaho hin Afghanistan gamsunga hi pansa a Pakistan hi attack ahin bol uva, abol jou teng le hichea ana nungjam jiu ahin, Pakistan in hiche ahet jeh a chu hiche lai ho jong hi fencing ana bol in, ahinla hiche a fencing bol ho jong hi TTP hin asuhset peh ti ahin, Afghanistan gamsunga Afghanistan Taliban hon government ahin nodoh uva, amahon vai ahin hop uva jong chu Pakistan gama kona leader ho gache uva, hitia chu amahon celebrate agabolpiu ahin, ahinla hiche laiya chu Imran Khan ana pan lai ahin, hichea ana che a hi ISI ho leader ho jong hi gajao u ahin, hichea chu achadonna ho, akipana ho jong ana kive in, ahinla tua Pakistan hon atup le adoi pen u chu ahile, hiche Taliban ho tosotna hichea kona Amahon hiche Jammu and Kashmir a capture na houva jong hi, India ho suboi dinga hi amahon ana tosot jing u ahin, ahinla tua hi, Taliban ho hin India lang ho hi kino jou lou ding ahi ti ahet phat uva hi, hiche lang joh hi ana no uva tua government ahin poh u ahitan, government ahin poh jou uva hi, Pakistan ho hin nahsah behseh talou, Pakistan sanga hi Pakistan Taliban ho joh hi Afghanistan Taliban ho jong hin atosot jing u ahin, amaho government khat ahin poh uva, galvan jat chom chom ahin nei phat uva, US in jong tamtah adalhah ho chu, hiche ho chu mangcha tua hi pan alah u ahin, hiche ho se jong chu tua hi TTP ho jong hi supply abol uve ti ahin, amaho kithopina jal a chu tua hi TTP ho hin hiche lai lah ho jong hi attack abol uva, hiche langa Balochistan tin langa jong hi thingnoi group ijat ham khat um u ahin. Hiche lang ho jong hi attack ahin bol pan uve ti ahin. Hiche ho ahin bol jeh uva jong hi injo khat le hiche TTP ho le Balochistan langa group jat chom chom um Balochistan Army ho hi hung kithokhom hen lang le Pakistan gamsung hi Afghanistan gamsung tobanga hi gangtah a ahin lah theina lampi aum phat na chu tua hi Pakistan Army ho hin US henga hi kithopina athum uva, US ho hin ahithei ahile Afghanistan gamsunga um ho, hiche TTP ho hi, drone strike neihin bolpeh uvin, neihin kithopi uvin tia hi thumna ana nei u ahi ti ahin. Aban le, hiche January nisim 5 ni a jong chu hiche, news kimu dan dungjuia chu ahile Pakistan Army ho hin hiche TTP ho suhmangna dinga hi, air strike ho jong aga bol uve tia jong hi mu ahin, ahinla hiche official tah a chu Pakistan ho hin keiho kahi pouve tia hi asei uvin, ahinla amaho tilou chu hichea TTP ga attack ding chu um kit lou ahin. Hijeh a chu amahon official tah a keiho kahi pouve ti jongle hichea air strike na a jong hi TTP ho hi mi sagi lang athi in, chule civil mi ho jong hi tampi akitongkha e ti chan gei a hi mu ahin. Masanga hiche hi, iga het thei diuva India gamsung ana boi jing laiya India in international UN a ana lhut ji ho thu ho chu, Pakistan hin hiche tobanga thingnoi asop lai in thingnoi hi ahin tosot in ka gamsung uva hi boina asem jing uve tia hi India in ana sei jing ahin. Ahinla hiche laiya chu Pakistan hi ana kihetmosah a, keiho kahi pouve tia amaho hin Taliban ho ana tosot lai uva chu keiho kahi pouve, keiho gamsunga hiche tobang thingnoi aum khapoi tia hi asei u ahin. Ahinla tua hi India ho sei bang banga hi Afghanistan gamsunga amahon asei kit uvin, ahinla Afghanistan in hichea thingnoi ho chu keiho tosot ahipoi tia hi akilepsan kit uve ti ahin. Hijeh a chu tua hi Pakistan hin ahithei ahile US in neihin kithopi inlang, hiche Afghanistan gamsunga TTP ho hi strike neihin bolpeh in, hiche ho suhmangna dinga hi pan neihin lahpeh in tia hi thumna anei uve ti ahin. Ahile hiche TTP ho hatna pen hi hoilai lah ham ti hi neocha ga ve leu hen, Nangarhar kiti hiche hi imu diu ahin, hiche province a hi tua TTP ho headquarter ti ding ahitan, alen pen ho umna jong chu ahin. Ahile hiche akisuhmatna hi Pakistan gamsunga ga ve leu chun Peshawar kiti hiche lai mun hitoh kinaicha ahin. Tuletua hi, hiche Pakistan ho jong hin hiche lai lah a kona hi nasatah a pan alah jing u ahin, hijongle TTP ho hin hiche lai mun ho jong hi Peshawar kitina, Kohat kitina lah ho hi atamjo pi hi amaho khutnoiyin ahung umdoh tai ti ahin, ahung um bana jong hi hiche lang ho jong hi tua hi ahin pan uvin, Balochistan a thingnoi ho jong hin ijat ham khat jong hin TTP tuletua hi pan alahpi uvin, support abol uvin, hijeh a chu TTP ho hi ichan ham khat a Pakistan gamsung ahin lah theina ding le a government ahin khel theina ding lampi hi ahung um tai ti ahin, hijeh a chu tua hi Pakistan government hin US kithopina hi athum jing ahi, accept abol ahitai ti chu iga het theina diuva ihin sei thei u. Hiche chan chu ahin, ihet them soh kei diu katahsan in, tuletua hi Pakistan gamsung jong hi ichan ham khat a gal um ding dan a hi mu ahi kit tan, a government in atin jouva ahile chun nuclear weapon ho jong hi safe ding ahin, ahinla itiham khat a Pakistan Taliban ho hin Afghanistan Taliban ho banga hi government ahin khel ahile chun Afghanistan gamsunga hi nuclear umlou ahin, imacha aboina um behseh lou ahin, ahinla tua hi Pakistan gamsunga akidou lai uva hi nuclear weapon ho bang hi thingnoi ho khutna hung lut ngeingei ahile chun a Pakistan gam mama a jong hi hitobang nuclear galmanchah ho ahin jahna diu lampi jong hi tampi hung um thei, chule ahing akoma gamdang ho a dinga jong hi hahsatna ichan ham khat hi hung um thei ahi ti chu neokhat iga het theina diuva ihin sei thei u. Hiche chan chu ahin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.